Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги кэргэмминээн Дьокуускай куоракка туруннубут. Ол курдук Сунтаар-Дьокуускай маршрутунан хайдах тиийиллэрий диэн эмиэ айан быыһыттан эһиэхэ устуубутун, саҕалыырбытын көҥүллээҥ. Бүгүн ыам ыйын 23 күнэ. Дьокуускай куоракка айаннаатыбыт, оҕобутун балыспытыгар эппиэтинэскэ хааллыбыт. Чэ, пока! Айан туттубут. Сунтаар Дьокуускай. Киэһэ хай алта чааһа бион үс мүнүүтэ ааста. Элгээйи баран дьоммутугар хонуохпут. Турунуохпут да. Хаска турабытый? Аа, ди. Баран иһэммит үлэһиттэрбитигэр уонна бэйэбитигэр Элгээйигэ. Кымыс ылынныбыт. Биэс мэһэк солкуойга. Евдокия Николаевна Иванова кымыһа оһуобай. Бу Матвей Николаевич Евсеевка махтал сурук тиэрдиэхтээхпин. Элгээйи барыахтаах. Дьэ ити курдук. Дьэ доҕоттор, паромҥа кэллибит. Ол курдук биһиэхэ үс-түөрт паром баар буолааччы сайын устата. Татыйыналар, Ардаахаптар, Сиэлиит уонна биир эмиэ чааһынай паром. Сыаната хайдаҕын билиэхпит. Бу ам бастакытын быһылга туораан эрэбит дии бүккэ. Кэннибитинэн киирэн эрэбит. Үрүөх божундар да. Нара түһүлүктээх түргэн тахсан паром охсаан. Дэрэ. Ол түөр биэрэккэ кэтэһэн тураллар, ол быа иһин тиитэ биин турар. Ээ, мин тапталаах оҕом дьирди бышпая-бышпая. Одноклассникпын Никаны көрүстүм, кэргэннээн билигин барсаллар. Аһаа, дьэ, айаннаан иһэбит. Өссө биир пассажир. Көрдөрүөм, көрдөрүөм. Аһаа. Үс пассажирдаахпыт Элгээйи диэри. Хана төһөбүтүй? Диимассынабыт. Биэс мөһөк. Кыраларга түөрт мөһөк, түөрт мөһөк беринде. Ким? Баһарга техника дьоннор барлар балар. Көрө кустар да бит. Тоҕо ол ол кустар дьон ол туох дьон. Хивус да. Хивус. Баһарга дьону таата Уҥуор эмиэ паром турар. Баһаарга тимир көлөлөрү таһаарбыт үһү. Өрүгэ үрдээх, айаан устуйа үлэлии таҕыстабыллаах. Уу, бөттүгэр һөддьуотаҕыраатта. Дьэ, Уустуйаттан айан туттубут. Өттүгэр бардахха өттүгэр кэппэндээйи. Көнөтүк бардахха Дьокуускай курдук тиийэҕин. 948 километр айанныыбыт. Бу соторутааҕыта асфальт оҥоһуллан бэртээхэй суол буолбут. Хунтаар ньургуһуннара хара саарыл өҥнөөхтөр уонна хайаһахытын үүнэн чэчирээн улаатан барбыттар дии баһаҥҥа таккаатыычара көстөр эбит ол баар ити баар ол баар астыккаайы Бу трасса аттыгар. Уолунан хас таҕыстайына попполуой диибит. Бөккө тохтиинэн ол бензинин барытын мунньан ылан Ол расходтаммыт бензин хатыгын дьоннуннара балайка олор. Батта. Өттүгэр айылҕа мэҥэ уута баар. Өттүгэр күндэйэ бараа. Ытыктааҥ, сүгүрүҥ диэн бу күндэйэлэр, элгээннэр, ытык иттэрэ. Аттаах тумул мантан буоллаҕына сэриигэ барбыттара бэлиэтэнэр. Ону Уйбаа Өдөрүс баһылыйап уонна кини биир үөлээннээхтэрэ Дабайар Уус кытта манна кыттыыны ылбыта. Туох диэххэ үбүлүөй аайы хаҥаттан хаҥа экспонаттары, тутуулары оҥороллор. Туох диэний? Олорбут диэн да. Бу хас киилэлээҕий? Ити курдук 361 киилэлээх. 361 киилэлээх. Бу дьиҥнээх да киһи көтөҕөн аҕалбыт диэн этэллэр дии. Оннук тугуйан хаҥ көрдүм дии. Маннык бэлиэ, мэҥэ бэлиэ баар буолбут. Буолар оллор. Улардарбыт. Ону бастаан уурталаабыттары ол уппардар кыдьык улардар олороллор диэн бултаһаллар ба. Өлгөн байанайдаах булчуттар adi. Хаас кумаар түһэригинэ. Хаас сайын силбэһиитигэр астык кэмнэрди. Кустан кэлэн түстэр быар. Чуйин. Маннык ытыам диэн аралаабытым ыраатта, иһиргэ иһиттэн күүс ылан, астык баайдык ыраастанан, өссө дьоммут уоабыт уоллар өссө Тоқай да кураанах кэлиниэммит аккаастыахпыт өрүөн. Үчүгэйин, хаатар аҕыйах мүнүүтэ. Эрэппиппит оту дьоммутун тохтуур сирдэрдээхпит ону тууйар буоллаххытына диэн. Эппитим да? Этэн аһаа. Астыгын. Уонна кыстырге 200 ахсааннаах буолуо дии. Кыстырге аа үс ол. Айлык быһыытынан. Биир точно олорор, икки точно олорор. Пешеход кыбанна. Ынахтарыйан туораан иһэр буолааччы. Онно манна чайной арыллыбыта эмиэ соторутааҕыта эрэ диэбит курдук хасырыһыллааҕыта. Аҕыйах буолла. Эрэ биирдэ да киирэн көрө иликпин. Бэйкэ үрэххэ кэллибит. Уонна буоллаҕына, аһаа, туолбут аҕай. Ол онно өтөлүө этибит. Кумах буолаалар, хайын. Онно хуманан киирэр этэ Аһаа, инэн киирэр. Били уола хабан кээспиттэрэ оччотоох дии. Аһаа. Ону дьиҥэ аһыахтар эбит дии. Ото ханнык эрэ гынааччылар дии чыбыыдаайын баар этэй. Чыбыыдаҕайын онно өтөлөөччү. Төбү киллэриэхтээ тиип. Биэме киллэриэхтээ тииппа. Биир көрүөххэ манна буоллаҕына маны туох өйдүүбүн диэри бүккэ. Бу манан Били балыктаахпыта хоммуппут эрэ. Онно хомпут да. Уонна били туох мин алтаһаспар диэри киристээх олорбутум. Онтон Элгээйи көһөрбүтүгэр матаһыкылынан көспүппүт. Онно буоллаҕына мин били эрдэ үөрэнэр диэн тиэмэннэн матаһыкылынан аҕам аҕалбыта үһү. Араа туох быһыылаах. Аха. Хоуманан туоруо этибит тэбистэрэн. Ол тэбистэрэн туораан иһэммит туох баар тэтэрээппин тимирдэн тэтэрээттэрэ манна устан хаалбыттара ытыы-ытыы саһыссабын ылаһатыырбын өйдүүбүн. Хаҥас өттүгэр бардахха Элгээйи, уҥа өттүгэр бардахха Хоро. Хорону саабыр буллубут кэрэ диэн диэн быһыытынан кэпсэнэр. Турбут, бу өттүгэр Элгээйи барабыт. Элгээйи буола манна хаста туораан, хастайыннааппыт буолай сатыы даҕаны, матаһыыкылынан даҕаны, Карпатынан даҕаны, тыраахтарынан даҕаны, Жигулинынан даҕаны, массыынанан даҕаны Карпат диибит. Эрэллээх эркээйим, мин таптыыр Элгээйим. Үтүө күннээн Элгээйим. Ахтыбыппыт. Ыстык. Сүрэхпэр Элгээйим. Николай түһэрдибит, Риммит түстүн түһэрэхпит уонна дьиэбитигэр барыахпыт. Элгээйим ааска айыҥҥытын көрбөтөх ырааппыт. Биһи оскуолабыт турар. Онно төһөлөөхтүк тиэстибиппит буолуой? Киин пицца. Это баска эти кыра боротун арыйдыны, инен кииралы. Түмэлбит, оскуолабыт, киин уулусса. Ким эрэ массыынанан элэгэлдьитэн иһэр. Бу өттүгэр Мааппа, балыыһа. Хаанар Элгээйин эмиэ Элгээйи устун диэн табалаах уступпутун курдук устуохпут эрэ. Дии, көрдөрө-көрдөрө. Дьиэбитигэр суол. Дорога домой. Оҥо өттүгэр хайысхаланабыт. Онно сулус баар. Одноклассник баня дьиэтэ. Бар буолуохтаах. Эҕэрдэ. Улица Каштанова. Лесная. Ону аҕабыт Каштанова диэн сөбүлээн ааттыыр. Дьэ, дьиэбитигэр кэллибит, хонобут, уонна сын айанна турунабыт. Ок, аҕам тахсан боруотатын арыйда. Бу эрдэ сыылка кэлбит оҕо сылдьар. Эбэҥ скандинавскай хаамар туга торуоската дии. Эбэбит. Дэриэбинэ үчүгэй эбэт. Үчүгэй да, Максим? Үчүгэй? Аа, да буотах, аһаа дии, хөп дии. Оннук дии. Дии. Табытыгар һылгылар сылдьаллар. Бу кириэһэлээх дьиэлэр этэ, билигин ыаллар уларыйбыттар, Исидордаах кыччыгый оҕобутун көччүтэ, бэйэбит арадьыйа Түүн үөһэ диэбиккэ да, anta түүн үөһэ буолда уон ааһытта. Портикка бара сылдьыахпыт, өрүс диэки бара сылдьыахпыт. Эбэтэ. Эйдон комуйааччыр. Бу Бүлүү эбэ хотун биэрэгэр биһиги кылаас бэлэх ууммут сүрэхпит Манна хоруйбут эмиэ баар эбит. Төрөөбүт дойдубутугар тапталбытыгар билинэн, таптал кэрэ бэлиэтин табан талан ыламмыт таптал түһүлгэтин төрүттээтибит диэн. Маны көрдөхпүтүнэ хаама сүрүн үлэни оҥорбут одноклассникпын Гваригы аныыбыт. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just heard you found the one you've been looking, you've been looking for. I wish I would have known that wasn't me. 'Cause even after all this time, I still wonder why I can't move on just the way you did so easily. Don't wanna know the kind of dress you're wearing tonight. If he's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed. Should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such a shame. We don't talk anymore. Түү күн сардаҥата үчүгэйин. Күн киирэн эрэр. Биһиги Элгээйибит култууратын кииннэрэ биир итиминэн тураллар бу. Искусство оскуолата, Хибиэрэп түмэлэ, балаҕан, култуура киинэ, ол кэннэ библиотека. Уонна бу көрүҥ хабыс саҥаллыбыт сыанабыт бу турар. Билигин хаачылы диэки барыахпыт. Буолаан эмиэ улахан федеральнай программанан оҥоһуллубут паарка диэн буолар да. Ыстык баайы. Ыстык да ыстык. Тренажердарым бааллар эбит дии. Ити олоссон олорор киһи. Хайатын? Ханна бардыҥ? А, Максим? Бу көрү хаачылларын. Үчүгэй. Порка баран иһэммит дьаһалтабытыгар, урукку дьаһалтабытыгар тахсабыт. Үлэбит саҕалаабыт дьаһалтабыт Александр Николаевич Миронов аҕана Мин спорт инструктора этим, спортзал директора. Кэргэним была молодежь лидера. В администрация элбэх тэгэлэн планеркалаан, элбэх тэгэлэн дыллыбытым. Уонна үчүгэй гостиницалаах этэ, үчүгэй администрация. Кипке, Ди. үчүгэй коллектив. Светлана Николаевна, От Маши и Пети диэн хайылы дьори ори тигиндери. Ай Оны кэпсээрэ. От Маши и Пети диэбиккэ. Билэллэр тустаах дьоннор. Онно фонтан баар этэ. Кэллибит. Урмантан сөмөлүөтүнэн Сунтаар көтөр этибит. Бэс чараҥ буолан эрэр этэ. Сарсыарда 98 мүнүүтэ ааста. Хомунан, имэнэн, сарсыарда туран дьэбби чэйдээн, ыһык бөҕөлөөн бардыбыт. Чэ, алгыстаах айаны Элгээйиттэн хоҥнон эрэбит. Дьиэбитигэр астына дуоһуйа утуйан турдубут, күүлэйдээн таллыбыт дии. Астык да астык. Чэй, көрсүөххэ диэри итики манньа-манньа кини. Арай бүккэ бэлэх ыллым диир эйиэхэ. Туох бэлэҕэ диэн ханы истимайы аһара наадалаах диэтэ. Онуоха бу тэрили ылан үөттэ көтүттэ. Ол курдук кини манна туспа туттарардаах буоллаҕына манныгы ыллым. Һэм көрбу чугаһаатаххына бу сенсорнай ыстык баайы маяктан ылбыт эбит. Онтаартан. 1009 мүнүүттээх. Уонна зарядниктаах манна. Уонна кнопка урдугуланан ньэн кэһэҕин. iPhone Type-C эмиэ бар да? Үс туохтааҕа эбит. iPhone Type-C уонна обычный. Оһуол элгээли гэлбэ аһынатар буолуохтаах. Толооҥҥо, Кутанаҕа, Иэйэҕэ ыһыахтыы да барарга манан барабыт. Мунтаарга манан даҕаны эмиэ барыллар. Уонна астык баайы. Күөл Элгээйи. Кэлин бу Александров хаһаайыстыбата буолан хортуска олордоллор дии. Хир асты барабыт дьыбанна вышка диэки. Уонна бу Хунтаар диэки барар буол. Элгээйттэн иккиһинэ Хунтаарга тахсабыт. Бу баран баран ол диэки бардахпытына Бэрдьигэстээх диэн хайылыкка тиийэбит. Онтон көнөтүк аан бастакы кэлэр нэһилиэк Толоон, Кутана, Күүкэй, Иэйэ, Түбэй Дьаархан. Онтон Ньурба. Толооҥҥо кэллибит. Хампа көлө. Бу көлө Көлөнү улаата дьүлэй. Улаатан бу трассаны ылан эһэр. Бу трассаны ылан хабаны төппү. Күлүдө питтере диба. Манна постепенно оннары. Онтон ол туһукунна через хоруоҥор туттаары. Маны бүттүнэн этэллэр. Онтон түспүтэ. Вообще болсар. Чугас ба? 10 километр. Себилигин утары грейдердери көрүстүбүт, икки грейдери. Ол курдук бу Сунтаар Элгэ өттүн уолун иһин хааччыйар тэрилтэнэн айан суол диэн буолар. Онон бу тэрилтэни төрүттээбит, биһиги олох ытыктыыр, оннотон күндүтүк саныыр киһибит Владимир Крыжновский диэн буолар. Билин кини уола халайан сылдьар эмиэ бэркэ үлэлии сылдьаллар онон хайдары бу уолу иис көрүллүүтэ, хараллыыта олус үчүгэйдик оҥоһуллан иһэллэр. Түргэн грейдерданара уонна уолу иһи көрүүлэрэ олох бэртээхэй дии. Олох олох Хаһан эрэ туох курдук үһүйээн курдук кэпсээччилэр. Владимир ол Крыжиновскай бэйэтэ айаннаан иһэр үһү. Оппарын кытта баран иһэн, холобура ханнаратык гынан били нэксиэ баар буоллаҕына, бу маны хасын оҕорум диир оччоҥо оһоллор үһү. Асфальт Кутанаҕа киирэн эрэбит саһар үрэх муостатын асфальа. Манна билигин оолумна үрэххэ киирэн истэххинэ бесконечность диэн километраж бар. Три восьмерки. Бесконечность. Росавтодор дири. Аҕыс, аҕыс, аҕыс. Астык нүөмэр дии. Бу маннык нүөмэр миэхэ уолтата диэн урукку ааппынан пааспарым аҕыс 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 диэн бүтэр этэ. Ону бүккэ аһара хоһуйа көрбүтэ бастаан билсиһэрбитигэр. Кутана ыһыахтыыр иһирин көрөҕүт. Бу өттүгэр Кутанаҕа бараҕын, уҥа өттүгэр Күүкэйгэ бараҕын. Ону Күүкэй диэки баран иһэн итиннэ айан суол бааза турар. Улахан бааза. Аны туран Элгээйи өттүгэр заправка Кутанаҕа эрэ баар. Диэбиккэ? Аhaa, бу заправка диэн. Урут Элгээйи баар этэ, онтон хабыллыбыта. Дьиэ тутуллубута хаҥа, онтон эмиэ олоххо киирбэтэҕэ диэн курдук. Ээ бу ити күүкэй декора. Ол баазата ол турар. Айан ол баазата. Бэйэбит сылдьарбыт үчүгэйин. Баҕарбыт ирбитигэр тохтуубут. Ааһан иһэн Ньургуһун бөҕө үүнэн туран көрөммүн тохтоо дии тохтотоммун. Ыраах баа тохтоотубутуна ыккый ойуур быһынан улан кэллибит. Көрөҥүтүй! Астык да. Аһаа. Хайдах көрдүҥ диэбэккэ. Бу Ньургуһун. Хартыына курдук дьэ. Астык да астык. Өссө ол иннигэр эмиэ буолны хойуу үҥкүр диэтиҥ да үҥкүргэ туору уһулга. Аа туора көтөрө көттө. Бу ньургуһуннар. Бу биһиги астык ньургуһуннарбыт. Трасса устун кытта үүнэллэр. Көрүҥ, тыҥыраҕым кытта ньургуһуннар. Мин манна кэмнэнэн астынабын аҕай. Уонна көйүҥ итиигэ миэхэ тиллээт ыыталлар. Үчүгэйиин. Хата, ньургуһун кэрэтин өссө манна көрөн эрэбит. Кутана иһиэттигэр Дьонкомдма диэн маннык үрэх баар һэ. Ону буолла Дьонкодма. Аа, бу буоллаана үһүйээннээх эбит туой. Туох диэн кэпсээн баардай. Былыр нуучча кэлэн баран сахалар куоппуттара дьон куотума диэбит онтон ыла онну халаалбыт дьон куотума урут Ян Кодма диэн бу тупсарбыттар диэн сахалыы Дьон куотума диэнтэн да. Онтон дьон куотума диэнтэн. Киэҕэ кэллибит. Бу Сиэйэ күөлэ. Аншлагтара бу турар. Билэҕит, Һээ дьигинэ урукку аата Бутукай диэн. Онтон кэлин бу Сиэйэ буолбут. Ону ити Шея диэн нууччалыы ааттаатахха олуонатык иһиллэр гынан онтон уруккута Бутукай диэн эбит. Манна аараан иһэн элбэх киһи татыйына маҕаһыыҥҥа тохтоон ааһар буолуохтаах. Тобуй уопсан уу элбэх буолаахпытта. А? Аа, көрө бу. Оннук эбитти. Бу эмиэ упорга кирбит эбит. Аха, оннук эбит. Виктор Иванов уола. Уолун дойдуда. Туох? Аха, э уонна арба ди. Үс саастаах Прокопий Ыстапанов диэн сэрии бэтэрээнэ манна олорор. Хунтаарга оҕото хори бэтэрээнэ хаалла. Онно икки куоракка олороллор. Бу. Сэрии бэтэрээнигэр Кыайыы өрөгөйдөөх күнэ ааспытынан эҕэрдэ диэххэ уонна такси ыарыыта хаҕаламмыта биллэр. Такси бөҕөтө уонна бу Түбэй Дьаарханныыр уол. Урукку ыллык уола дии, это уола. Артык уола, кыһын эмиэ. Аннараа өттү өттүнэн бараллар. Таксилар буоллаҕына баҕа хонуктааҕыта көнөтүнэн сылдьар буоллар дии. Икки дүөс хонук дии бөкө. Бэндиэнниктэн, бээһэҥҥиттэн. Айан аартыгар хабыс саҥа айан аартыктанан Сунтаардар астына дуоһуйа сылдьабыт. Ол курдук Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн. Киириэххэ сирбитигэр алаадьы бэрсиэхпит, көрүөхпүт-истиэхпит. Аар хатыҥ, аан алахчын отун ытык маа астыктык да суугунуур. Манна дьон-сэргэ алаадьыннаан, кымыһынаан, аламаатынаан күндүлүүр үтүө үгэстээх. Бу барыта оттон айан аартыга табылларыгар, ыра санаа туоларыгар этиллэр тыллар ис-иһиттэн тахсан ыра санаа быһыытынан иччилэргэ, үөһүрдүк айыыларга, өбүгэлэрбитигэр, дарханнарбытыгар тиийэр оруктаах. Абыссан холумтан оҥоһуллубут, бу маннык хандалы остуол оҥоһуллубут эбит. Уурун уустар оҥоһуктара кинилэргэ барҕа махтал. Оннуттан бу Сунтаар Олоҥхо дойдута диэн айан аартыга. Һунтаар улууһун күнүгэр оҥоһуллан тахсыбыта. Оттон бу бырайыак олоххо киирэригэр улуус баһылыгар, улуус дьаһалтатыгар күүс-көмө буолбуппуттан бэйэм анааларбын этинэн олоххо киирбититтэн олус диэн үөрэбин. Уонна хатанарынан хата бу айан аартык хайдах оҥоһуллубутун, кимнээх оҥорбуттарын туһунан сюжетта көрүҥ. Аҕыйах ый аннараа өттүгэр Сунтаар олоҥхо дойдутун айан аартыгар тугу ыралаан көрөрбүн маҥан илиискэ кыра оҕолуу уруһуйдаан таһаарбыт эбит буоллахпына, ол кэрэ эйгэни бүгүн тыыннаахтык көрөбүт. Сунтаар олоҥхо дойдутун айанын аартыгар аар-баах сэргэ, аттыгар саха мааны далбар хотуна дойдубут эрэлэ эр хоһун. Саха Дьөһөгөйтөн төрүттээҕин, Сунтаарбыт сыспай сиэллээҕинэн хороҕор муостааҕынан баайын туоһулуур толору иһимэхтээх ат, дойдубут инникилээҕин кэрэһэлиир кулунчуктар, икки кытыытыгар толору диэн суолталаах Сунтаар харысхала. Бу айан аартыгар маннык бэлиэ туруута улуус ис туругун, кини өйүн-санаатын, менталитетин, даже философиятын уонна историятын көрдөрөр. Ытык дойдубутугар айан дьонун алгыһынан көрсөр түһүлгэни куйаар ситимин нөҥүө Саха сирэ бүттүүн үөрэ-көтө, манньыйа манаан кэтээн олордо. Сунтаарбыт төрөөбүт күнүгэр айан аартыкпыт арыллан айхалланна. Бу аара кэрэдиһэммит бу Сунтаар Ботомоой үрэҕэр аһыллыбыт аартыгы көрөммүт олус үөрэн долгуйан айаннаан иһэбит. Бу Сунтаарбытыгар, границабытыгар маннык айан аартыга арыллыбыта кыраһыабайдык көстөр. Кыыһа ата Карска түһэргэ наһаа үчүгэй. Маннык улахан тутуу биһиэхэ өссө буола илик буоллаадьыбат да границабытыгар. Кэлэн айаннаан истэххэ наһаа үчүгэйдик көстөр. Маннык мааны дириҥ ис хоһоонноох кэрэ өйдөбүнньүгү Фурсуу хапытаал проектэритэ Сунтаар улуун сайдыытын тускулуур пуонда иилээн-саҕалаан Бимстрой Саха Сталь тэрилтэлэр Үөһэ Бүлүүттэн Николай Михайлов, Сунтаартан Егор Петров, Уран Уустар, Эскейи Николай Чаччасов көмөлөрүнэн айыллан тутуллан таҕыста. Хас да вариант баарын ырытан, хайаан, Һунтаар олохтоохторо кыттан, баҕа санааларын этэн, бу маннык үчүгэй туох буолан турарба да. Аты үлэбит этэҥҥэ буолла, толкуйдаммытын курдук табылынна, даже толкуйдаммыттаар ордук табылынна диэн санаада. Бу түһүлгэ инникитин ситэриллэн-хоторуллан өссө тупсуо турдаҕа. Чахчы бу Һунтаар улууһугар олоҥхо дойдутугар кэллим, бу миигин арчылыы көрүстүлэр диэн бу маннык үчүгэй бэлиэ оҥоһулунна. Һунтаар Олоҥхо дойдута ыҥырар! Мария Кобельян Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ Сунтаар! Халгыы тиийэн кэллим Ботомоойуга. Ол курдук Һунтаар, Ньурба сирин-уотун араарар үрэх. Бу үрэх миэхэ ураты тыыннаах, эйгэлээх, ол курдук киһиэхэ чугас сирдээх уоттаах буоллаҕына Ботомоойу миэхэ ордук чугас. Ол курдук урукку кэмҥэ Ботомоойуга тохтоон сирбитин-уоппутун аһатан, айан аартыкка турунар эбит буоллахпытына, бу ытык сиргэ тохтоотохпуна көхсүм кэҥээн, оннуттан эппит тылым иччилэнэн, олус үчүгэйдик айан суолун тутар тутабын дии саныыбын. Онон буоллаҕына бүгүн эмиэ Ботомоойугар тохтоон Нус бааччы кинини кытта кэпсэтиһэн, айылҕалыын алтыһан, аламааттаах алаадьыбынан күндүлээн айан тутан эрэбин. Ботомой наастыбыт даҕаны Ньурба иһигэр-уотугар киирэбит. Ол курдук Күндээдэ, Үрбэкки, Ньурба 33, Сунтаар, ээ Дьокуускай 825 километр хаалла. Паром кэлбит буолла арааһа хаста массыына ааста. Оннук буоллаҕына табыллабыт. Күндээдэҕэ кэллибит. Ол курдук Рея Петровна тутатына сибээс кэлбитигэр эрийэ оҕуста. Ньурбалар. Аһаа, ньурбалар. Кэлэҕит дуо дииллэр. Кэлэбит по. Итчэрибиттэрин кэннэ диэри. Дэ, Оччону эбиппитин Рея Петровналаахха эбиимҥэ эбиэттиир буоллубут былаате. Үөрэ-көтө көрсөр, көһүтэр дьоҥҥо киһи үөрэ-көтө кэлэ тиийэр ба. Хаайыс олус элбэх хаайыс бөҕө тахсан барда. Такси бөҕө кэлбит. Уонна хунтаардар үксүбүт эмиэ куоракка баран эрэбит. Тойбохойдор иһин дьылы былаате. Аллаҥалар тойбохойдор. Би массыынатыгар 5 мөһөк эбит, үрдээбэтэх, адьынаабы хаччайын бэриллибит эбит. Хаайыстарга үрдээбит дииллэр. Уораан эрэбит. Үчүгэй диэн Күндээдэҕэ уонна Үөһэ Бүлүүгэ паромнара туох улахан паромнар ол иһин элбэх массыына киирэ. Хунтаардар бары хунтаардыы хаҥа иҥэ иһиллэр аҕай. Олоро таарыйа кофе ылыахха Миэнэ пеле эйэнэ черная карта диэн этэй. Бу апсеттарга оҥоттороммун бэлэх ууммутум уонна апсеттар бэйэлэрэ миэхэ бэлэх ууммут астык термокружкалара. Астык кофе оҥорон биэрэ сатыыбын. Үчүгэй. Өрүспүт уута олох күүскэ кэлэн туора уһуолга кытта киэ кэлэр эбит Оннук эбит Ууланан түһэн баран кэлэр буоллахпытына уута элбэх эбит. Осунан быйыл элбэх уу кэллэ булаате. Эмиэ тохтобул. Ол курдук 802 километргэ Ньурбаҕа киирэн иһэн өрүстэн таххан баран биир үтүө иһири аһара астына көрөбүн. Ол курдук олоххо тардыһыы диэн киһиэхэ өйдөтөр бэйэтэ хартыына ээ. Ол тугуй? Чэ көрүөххэ. Ол доҕоттор бу. Чугастан өссө көрдөрүүм. Бу тиллэн эрэллэр. Бу Сотору астыктык кэрэтийэн тахсыа дии. Бу маннык олоххо тардыһыы диэн күүһэ. Дьон-сэргэ манна эмиэ тохтоон, бэлиэтээн ааһаллар эбит. Баҕа кэллибит, күөх Ньурба, үтүө күнүнэн доҕоор диэ. Игорь Егорев Ньурба туһунан ырыата бары да билэр истэр буолуохтааххыт. Күһүнэ, сааһа, сайына, кыһына диэн. Дальний Убаян бии оҕобут. Аамай отуру отуру Дальний Убаян диэн туттар тыла дии. Газка бардыбыт билигин. Гаан заправкаланар ордук чэпчэки курдук хата хастаан иин көрдөрүөхпүт. Сунтаарга хас этэй? 38 соккой Сунтаарга. Оттон Ньурбаҕа чэпчэки ол иһин манна заправкаланаарыбыт. Кыраны куттубуппут бэҕэһээ. Бу газ заправкатыгар объездной холунан киирдибит. Икки газ заправката баар эбит да. Байбал киэнэ уонна Сотников киэнэ диэн арахсар эбит. Заправка бэйэ заправканы турар эбит, ол сатаан куттуа эбит. Очо Байбал киэнэ барар да? Хаска заправкалыгыт? Ыйыталаспыппыт хат үлэлиир эбит. Онон Байбалга тиийбэт буоллубут. Билэрэ. Ассаккой эбитий? Үлэлииллэр эбитий? Дайын режимнара киэ 11 гала эбит. Хасыр бэттеттен киэ 11 гала. Газ тоҕусокку, өө хүббэ тоҕусокку. Ньурбаҕа киирэн Грейс турар биһирискэ декорат ирбиттери таартан кэлэ кэлэ Ньурбам самаан сайына Ньурбам көмүс күһүнэ Ньурбам кылба кыһына Ньурбам чаҕыл сааскыта Эрия эмиэ буоларын курдук аха хотойунан Хайа үлэ-хамнас хайдаҕый? Кыратык кэпсии түс. Отой үлэлии сылдьабыт. Библионос буолуохтаах үрбэһэттискэ. Үрбалтыска буола библионоспут. Аты үрбэһэттискэ библиотекарь күннү барар кыталыктаах. Дебетте. Ол сүшөйдүү. Эшенде мантырын. Дьиэ тута сылдьаллар. Оҕолоругар биэс буолан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Бу буоллаҕына аҕыстаҕаны, э, тоҕустаҕын иһиттэ. Лээхчэтэ. Үһэтэ буолла, иһиттэ иһиттэ буолар. Ээ, доҕор. Ону эбиэттэрин буһаран хайаан баран биһини аһатан баран үлэтигэр баран эрэр. Рея Петровна. Бүлүүттэн кытта кэлэмнэлии сылдьаллар эбит. Үчүгэй биригээдэ. Киһи маннык үлэни көрө-көрө астынар. Чэйдии баран иһэллэ булаата. Строительная бригада. Ол ынырааҥҥы ол буорун ыныраа өттүтүн сразу дикин билааттаҕына Үтүө күннэ. Дэрэ биһи дьүөгэлэрбит үлэлиир сирдэрэ библиотека манна Уткин аатынан түмэл баар. Онно сахан эрэ тэрилтэ эмиэ баар дии. Музей баар. Музей баар. Уонна били где диализ. Ага. Диализ оҥоһуллуохтааҕын аҕай. Чэ кытаат этэҥҥэ кытаат Маргарита эҕэрдэтэ тиэрдэр Чэ пока Чэ Куутары паркка Халсыҥа парка бу маны аһара эргээтим Буоллаҕына федеральный программаны тутуллубут бу киэҥ усталаах кээмэйгэ иэҥҥэ. Онно көрүү астык баайда бу. Даяна. Маннык элбэх қоян. Айан угун көрөр, дьиэҕин охсонон тас тас туругун туох хайдах Эппитим, хоруйбутум бөккө. Ол быһыр ол контрол. Дубльдыбыт. Көрдө диэххэ да. Дьылыгар. Бу бу турук. Бэтэнэ манныкка. Маннык эбит. Чуолаан Григорий Ивановичка эҕэрдэ. Эҕэрдэ. Руководительга. Онтон билигин Чаппандабы кэллэ дии, аҕаланар да. Билин Антоновка. Э, Антоновка алыгын. Антоновка. Антоновка. Манна өйдүүгүн кэнэ диэбит. Туох хатай? Автоледи. Автоледи кыттан турардаахпын манна. Зойка, Игнат, Дуня, группа поддержки. Хата, хаданана ол сюжет кырды көрдөрөн аха хаварды. Чаппанда. Манна көрөктөспүппүт. Аа, манна чуппут да. Айта Бу манна көрөктөспүппүт. Тугун онно оскуолатыгар теорияны турбут. Аа. Көрөөрүм. Ин аныгыскы улууска, ол эбэтэр Үөһэ Бүлүүгэ 131 километр айанныбыт. Ол онно эмиэ биһиги парому туоруохтаахпыт. Ньурба айан аартыгын көрөҕүт? Ырыаҕа ылланар, хоһооҥҥо хоһуллар Куочай ди, хайдикка барбык. Ол дикки ди. Итиннэ эһи хайаабыккыты үллээбиккит да? Китилгэ 5 сыллаахха газ проегар үллээтэ. Үөдэйтэн аҕаламмыт Ньурбаҕалы газ проегын тардыбыппыт. Икки сыл үллэ. Онто үөдэйтэн көҥүллээбэтэх. Онно студент сылдьаҥын дии? Студент сылдьан. Онто көҥүллээбэтэхтэрэ. Ол иһин Үөһэ Бүлүүгэ Боотулууттан тардылларга онно проектаан биэрбиппит. Кыһын хайыарына сылдьабыт, кэлин хайыарына. Аасыгын, оттон хайыннары маарга олорбуппут уонна Үөдэйгэ олорон үлэлээбиппит. Уонна Ньурба. Уонна бу Ньурба Степанова уулусса тугун асфальтанар проегын эмиэ лаваны кытта эмиэ үлэлиитим. Таайым Святослав Максимов диэн баар Якутстройга үлэлиир этэ. Билигин оттон бочуоттаах ньылаҥ олорор. Ньурбаҕа билигин баар хата. Дьонун кытта. Кинини кытта бу. Ол уһун кытыл диэн. Уһун сыы диэн. Улахан сыы. Проекттаһан үллээн Онон ааспыттарын кэлэммит. Уманан кошайынан. Ырдатабыт. Курдары кэлэммит манна. Газ проега оҥоһуллубут. Анаары. Аха, чөрө. Үр болууга, үрүө өлүүгэр бу маннык аһара туһаналлар. Тугу? Нүөлсүтүү диэн холобур. Аха. Ууну хаайаллар. Ууну хаайаллар уонна маннык ытыараллар, инчэтэллэр онтон ыытаабэллэр. Оччоҕо маннык отун буоллун диэн. Хонтоор өттүгэр маннык суох. Ууну ыла хааймат. Үөһэ Бүлүү көрөрөр, Үөһэ Бүлүүгэ эмиэ бүтүннүү маннык. Били холобур Марха киирэн истэхпитинэ эмиэ бүтүннүү маннык туохтар үрэхтэр туохтаахтар краннаахтар манна холобур Кочойго киирэн үрэх баар хабаллар ону бу бүтүннүү ходуону маннык кэлэннэр бэрбэ от үүнүүтүнэн үчүгэй буолар. Айаннаан иһэн киһи элбэҕи анаарар, толкуйдуур, олоҕун ыралаан көрөр. Ону холонтон оннук кэпсэтиигэ мин кэргэммиттэн сөҕөрүм диэн кини ханнык дэриэбинэкэттэн ханнык дэриэбинэ кэлэрин хас километрий тугун ханнык барытын билэр этэ. Ону бэйэтэ билсиэх билсэрбититтэн даҕаны оннук туохтаах этэ, үгэстээх этэ дии. Э ону холобура чэ билигин ыйытабын ыйыттын. Билигин ханнык дэриэбинэ кэлэрий, онтон ханнык ханнык уонна хас дэриэбинэнэн дьэ вот ааттатыла уонна куоракка тиийээрэ. Билигин туох кэлэр буолла? Чаппанда кэлэр, Дьааҥка кэлэр, Маар кэлэр, онтон Хаҥал Үөдэй кэлэр, онтон Үө Бүлүү границата үрэх кэлэр, ким этэй? Чыбыы ээ Чыбыыда буолар, Түүкээн кэлэр, онтон Оҥхойго туорур ааһабыт, онтон Хоро кэлэр, Үөһээ Бүлүү кэлэр, ол кэнтэн буллаҕына Нам кэлэр, Нам кэнниттэн Ороһу кэлэр, Тамалакаан кэлэр, Харбалаах кэлэр, онтон Бүлүүгэ киирэбит, Чыбыынан туораан бараммыт, онно бастакы дэриэбинэ ким этэй? Уу, кыр, кыр, э, ким этэй? Кыргытай. Уох, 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 ким эрэ диэн силэ баарта, дэриэбинэ баар. Онтон Бүлүүгэ кэлэбит, онтон Соснов, э, онтон дьэ Сосновка кэлэр буолааҕыта кыра-кыра дэриэбинэлэринэн киирэммит дальше газ турааппыт, Бүлүүм көтүөр кэлэбит, Илбэҥ абылы. Билигин булла холобур уһун сыыга киирэн манна үчүгэй памятник баар. Дии манан газ үлэлиир дьоммут хонуу кэлэн баран үлэлээммит. Өрүү тыллаах этэ. Бу кэллэ пааматынньык. Тиийэн кэллибит Чаппандаҕа. Манна мин бик үөрэммит уолум бар. Нехоруков Коля. Ол онон олорор. Дие, ол диэки дие. Ок, холостуйун тураллар эбит. Билбэтим. Это бу туох болу? Ферма кеним. Э, туох эме гараж ти? Чаппанда кэннэ, аҕыйах километринэн Дьаархан Спира Максимов дойдута. Мен это вкуснее. Саҥа киинарыны кэрэ Бүгүн манна Тиийэн кэллэ диэн ырыа. Уонна үчүгэй бу курдук туох диэтэй өрүүтүн үөрэнэр диэн ырыаны Нюрам диэннэн ыллаан устудьуоннар өрөгөй ырыалара буолбута. Уонна күүтүүлээх Мархабыт муостата. Буоттан Бүлүү бөлөх улуугар тутуллан улахан үөрүү буолбута. Ол курдук холоро биһиги Хунтаарга Дьокуускай куораттан түөрт парому туораан кэлэр эбит буоллахпытына билигин үс парому туорубут. Ол курдук бу Марха өрүһүнэн биһиги өссө биир парому туоруохтаах этибит дьигинэ. Ону бу муоста тутуллан абыранныбыт. Эйин диэр мар. Максим Мар. Ырыһыт бар дии. Ньурбалар ырыһыттар ээ. Напнарын куоластаах кэрэ аналыым эрэллээх чыычааҕыйа Артан ол айаннаан истэххэ. Аа, тоҕо маат айаннаан истэхпинэ диибин. Акана, да? Мира дьонун дойдута бат да. Ол эбэ көстө улахан. Оннук эбит. Бэйман үллэтэх. Бу кытыаннар үүнэн тураллар. Атын илинигэр улуустарын билбэттэрэ. Ньурбаҕа, Хунтаарга үүнэрин билэбин, оттон атыттарга хайда эбитэ буолла. Бу маннык үүнэр. Бу манан ыраастанабыт. Ытыһымар эмиэ уһаҕастык уонна мольтаан утарайын бардыгар олох туһалаах. Хаҥалас, иккис аата Ынахсыт диэн дии. Манна олоҥхоһут олорон билэбит. Хаһан эрэ ханнык эрэ айын били өйдүүгүн? Экспедиция тэрийбиппит диэбэккэ. Людмила Степановна Ефимова айын буолан. Хаҥалас. Сата ууһа диэн эбит. Туох эрэ диэн суруйбуттар онно. Ээ, маны арыллар эппитта. Киирэн көрүөххэ эрэ. Сахаҕа тимир уһаары уонна тимиртэн уһаныы төрүт культура биир улахан бэлиэтинэн омук тыынын уһатар харыстыыр тутаах көрүҥүнэн буолар. Уткин Нүһүлгэн. Сата сиригэр тоҕус көлүөнэ уус олорон ааспыт. Олорго аналлаах эбит. Ээ, суор таҥаралаахтар диэн. Дьиҥнээх курдук дьэ. Бу өйдөбүнньүккэ өссө эһэргии көрбүппүт күнүнэн барар батареялаахтар, лаампалаахтар эбит. Дьоно киэһэ ырдаан тахсарба дии. Ба бүтэһик дэриэбинэтэ Үөдэй. Үрэх хабалык түбүтүбү манна абылардаах канал Үлэлиир дьон манна көстөхтииллэр эбит. Бастакы массыына мата булбут. Карина. Карина, иккитин аҕаска аҕаска. Манна манна кэлэммит. Манна Руслан бар, Ли Коля бар. Бу хатабыллаах дьахтар халайааччылара барбаара өйдөбүнньүгэ турар дии. Арспанньата ким этэй? Потапова. Бу Потапова диэн уруйааччылара. Үөдэйдэргэ эҕэрдэ! Асфальтка үктэннибит, Түүкээҥҥэ тиийэн кэллибит. Түүкээҥҥэ эмиэ мост оҥоһуллан. Ньурба үөһэ Бүлүүгэ Манна туораатыбыт да үөһэ Бүлүүгэ киирэбит да аата. Барыта мостан үрэҕинэн диэбит курдук буолар дии. Оо, урут эмиэ манна билин. Понтон түһэринди. Кэтэһэр этибит Уута эмиэ тоҕус толору турар. Онон паром инжас. Паром кытта сылдьар. Сылдьаҕасыллаах машина кэлэрбит манна ыах буола турар. Паромунан тураат манна машина бастакы ыах этин. Колледжтар туспутулар Этинде бэйэтигэр да? Этинде үөһэ. Онно Антошка тустан иҥин да? Антошка миҥэ кэллэппит. Аяна көрө кэллэппит машка. Оҕом кэннэ дьүөгэм миигин көрө кэлэр. Онно ол кэлэллэригэр. Бугара узнаттара. Ахаабыты көрө кудара. Тугу? Бу километраж. Аа, көрүк хара. Хоро. Ойур баҕас километр, Үөһэ Бүлүү 42, Дьокуускай 693. Үөһэ Бүлүү хоротугар кэллибит. Бүөттүөтүттэн Үөһэ Бүлүү бастакы дэриэбинэ буолар. Манан дүллүкү Ибээс баар манна амтыыс. Форумҥа кэлэн иһэбит. Хайын массыына элбэҕэр чаанан илдьирэтилэр. Бэйбэтэ билигин хайдах эбитэ буолла. Баар массыына бар кэлбитэ булабыт. Ол кэлэн турар дии баһаам это буолааччы дии. А, вообще не. Аа, олох айаҕар кэлэн турар дии. Ханан. Ханана. Оо, биир паром успейдаабатыбыт. Болду турабыт. Массыына кэлэн кэтээбиттэр чоону. Били паромнар улахан диэн эппитим. Көрүйдө, манна вообще аллар түһэбит. Оны улаханнар түһэн бара буоллахха көрү айаҕарбын кэлбитчи. Бу биэрэгэ этэ. Аллараттан Бу мас отой үөһэ биэрэккэ турар буолааччы дии. Оннук көрө. Айаҕар диэри кэлбит. Уҥуор үөһэ бүлүү көстөр. Ээ, оҕобутун кытта көстөр. Көрүү үөһэ бүлүү. Аа бу. Паром нэһиилэ хоҥунна. Бу иккис паром туга диэн буоларый? Мотуора көмөлөстө да. Дьэ хоҥуннулар. Эркиэн кэлэн биһине ордомо баран баран хаалар ээ диин да. Чаас буолла. Кэтэспиппит по-моему. Ольгина ол быырааччыктаан аһыы олоробун. Анна паром мотуораан баран астык айылҕа асыыга аһыахпыт дэспиппит. Хантан да киһи халлаан хараҥарар. Утуйар эрэ. Акка була. Биир тохтуохпут. Үскэ кэлбиппит түөрт чааска киирэн эрэбит. Таһан эрэбит эмиэ. Билбэт. Оннук буолар. Оннук эбитэ олор олоҕу сүгүөтэ. Ди, оччоно кэтэһэ баран хаалыы диэбит бо ди. Хас түргэн мотуораатыбыт дии. Хыны теме ботуччу эбит. Биэмасын тыһыынча олаада икки бүк. Ыаналаах курдук буолар да. Хаһан эрэ муоста тутуллар. Муоста тутулуннаҕына бары да үөрүө Мин ол дьонтон ыйыталаан көрүөм. Опурусытым харылын. Муоста тутуллар диэн хүс бырыһыан буолар буолуот да. Дии. Бу маннык уста сылдьар муустар күс куба сайаллар эбит. Хайдабат да. Бааран хамсаабыта диэн паатыр. Уу, эжи кутталын. Үөһэ Бүлүүгэ. Бу манна өркөн өйдөрбүт түмсэннэр, инники олох төлкөтүн түстүүллэр. Бу манна дьоһун дьоннорбут мустаннар, сирдээҕи олох биһигин туталлар. Биһиги улуу дьоннорбут өлбөттөр, хаһан да сүтэн умнуллан хаалбаттар. Олохтоох киһи кутугар иҥэннэр, дойдулаах киһи сүрэҕэр тэбэллэр. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын. Иппит опыт. Фреш маркет. Мы открылись диэн. Хаҥа-маҥа киирдибит. Бүккэ однокурсницата Наташа. Ол курдук маҕаһыыннаах эбит, астык баҕайы айан аартыгар турар. Биһиги минньигэс араас аһы барыллыбыт, артска түһүү. Оннук. Фреш продукт маркеттан таҕыстыбыт уонна дьэ тугуллубутуй? Ол курдук кэмпиэт ыллыбыт батта. Хастаҕай Балтон биир окко биэн алта. Ровно көрдөөбүт кэмпиэти. Ааска хиэммит астыммыт аани. Ото бу сникерс таһырды. Сникерс, сникерс, икимээх бион. Оттон чокопай. Чокопай быт мэ 15. Уопсай хас бардай? Төрт мэ балта. Дети курдук. Нормально бай өте. Үчүгэй аха. Төлөппөммүт ключигынан арааһа бар гынар үһүбэккэ кини контакт. Контагын бар хотторбут. Инна манна хуонна бе статус интара я дяска. Ша Ша диэн буквала лери. Статус тар билет. Оннук эбит. Онна туоты. Байдахпытына төлөппөн ылыахпыт дэһэбит онно күлэбит. Дьокуускай 649 ди. Тар үлэ бөҕөтө. Эти тугуй? Эти тугуй? Гудрон Гудрон куталлар да. О, херени доҕор. Эти ыар дим. Чарай гудрон Хаалаалар буонна бытта. Амтана ахтылҕан кэриэтэ диэбиккэ дылы. Хотуга барарбытыгар бу маннык хампыат ылбыппыт уонна дьэ эмэ-эмэ барбыппыт. Астык этэ. Оны ханаан кэллибит. Үөһэ Дьааҥы айан диэн уонна видеобыт олох бу күҥҥэ хүрбикки тыһыынча просмотр буолбут дии. Дьон аһара интэриэһиргээбитин трипигин. Тиийэн кэллибит Намҥа. Үөһэ Бүлүүттэн отой чугас турар дэриэбинэ. 9 километр. 9? Хасса Хомустаах. Эти Хомустаах Нам диэбэт да. Нам диэн аат Намҥа Намҥа онно манна Намҥа баар диэбиккин да. Хоро диэн аат элбэх быһыылаах. Көтүппүт дойдута ону кытта одноклассникым Генай киитим Тоня манна олороллор. Астык баайда биирдэ хонон өрөөн ааспытым. Онно былырыын дьоҕом барахсан били туоххатай? Туохатай? Үөһэ Бүлүүгэ олоҥхо ыһыаҕар астык баайда манна тыыннаах туох буолбута дорҕоон кэнсиэрэ. Ол онно арай хайыырдым. Кэнсиэр көрө турдахпына, көрбүт кини һэ уонна көрөн баран дьэ тоҥмута аччыктаабыта буолан үһү диэн үүрэн тиийбит дьиэтигэр тиэрмэскэ чай куппут, ас ылбыт, кэлбитэ киһитэ суох үһү. Ото бардаҕым дии, кыһыы дии. Ол оннук күндүтүк саныыр дьоннор манна бааллар. Онон Тонялаах геннаҕа эҕэрдэ! Улахан дьиэ туттан Һунтаар уола уонна көмүс күтүөт буолааччы. Бэт бодостой, үтүө майгылаах киһи. Оскуолаҕа үлэлиир. Бу Нам дьэ курдук. Ол туран Дьиэтэ онно турар. Эҕэрдэ диэххэ. Манна уонна Тобуруокап көмүс күһүнэ олоҕум нуллубаттык өрүс үрдүгэр ааспытын өйдүүбүн. Онтон хаҕыллан Һунтаарга диэн Һунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа хоһоон түһүлгэтэ хайаан да баар буолуохтаах диэн култуура салайааччытын үлэлиир дьон оннук тэрийэн турардаахпыт. Ол турар диэтэ. Массыына турар была. Баара буолла да? Оннубун хайлайтер ыс 0,9 диэн эннемери массынаҥ да диибит. Оо, Геннадий, дьэ, быһыт одноклассник. Дьэ, көрсө кэллибит эйин анаан минэ. Куортаан иһэбит. Куортаан иһэбит. Аха, ону хайдах куруутун манна айан аартыгар баар гына ааһа бара турабыт дии диэбит кэлэммит. Чаһыллыһыкка. Өс киирдибит диэн киирээдьэххэ. Кустаан куһун үргүһүдьэр. Элгээйлэргэ эҕэрдэ тиэрди одноклассниктарга иһин. Ыытыахпыт тиһигэтин. Одноклассниктар бар элгээйлэргэ, сунтаардарга. Оннук па. Уонна эҕэрдэ улахан. Долгуйа долгуйа найуу. Оннук па элгээйлэр Генай быһыт намга бэккэ олоро. Блин, тугу да үлэ дьааны. Эмбир физкультура батта. Блин, физрук. Э, физрук, молодец. Ча. Тоня бар? Ох. А, Юляны кытта. Биэс саастаах. Ээ, хептор. Аха, ээ, ол кенне майгынныыр эбит Тоняҕа да Генаҕа даҕаны дии. Көрүө бу улахан кыыһа. Аата ким этэй улахан кыыс? Эмилия диэн. Эмилия ахсыс класс оҕотун хитиһитэ көрү. Үрдээх эбит да. Бастаан Тоня киэнэ да диэтим, онтон эйиэнэ да диэтим. Ох. Биһиэнэ манна холоотохо биһиэнэ били барыта улуснай масштабтаахтар. Мантыҥ барыта республика. Үрдээх эбит. Дальний Восток. Блин, кыһыл көмүс Дальний Восток аҕалан иһэр. Ээ, молодьуоһу көрө. Кытааттын. Үрдээх эбит. Дии. Давай, давай, давай! Бэккэ уһанар эбит. Үрдээх. Э, камин турар да. Э, оннук эбит дии. Молодец. Аны Тоняны үлэтиттэн һылгылыы баран иһэбит. Тоняны көрөн ааһыахпыт. Синемонтажтаахпыт, маҕаһыыннаахпыт. Олох чугастыы дии. От ол тугуй да? Асфальт оҥорор туохта? Эбэтэр туохта? Ити буолла мельница диэн. Ээ. Урут урут түргэн тутуллубута бу оскуола. Почти икки жыл буолбатаҕа. Дие. Ген үлэлииһирэ. Аха. Дие. Ай. Өтөө күнэ. Где живет детство диэн. Оннуга. От маны көрүөххэ улаханнык ол. Ол иһирдьэ киирэ-киирэ диэбэккэ буолка. Икки этээстээх туу, үс этээстээх туу. Икки этээстээх. Аха. Спортзал олоҕураах үһү. Батта. Аха. Бэрэ. Бу информатика холобура. Ол маннык. Да. Өссө. Тоняны көрсө кэллибит. Привет, Тоня. Хайа тоҕолун? Намнатуу кэпсиигит. Дәрэ? О, хатайсыдыр. Дәрэ? Күлүү ислан киирэн көрүөххэ. Хамай эге эге хаҕаланна. Бастакы экзамен түмүктэннэ. Батта ди. Этэҥҥэ. Аха. Тохсус класстар. Аха. Үчүгэй, этэҥҥэ. Июнь бүтүөр дылы онно үлэлиибин мин. Ээ диэ. Аа, оннукпа. Очо учебный эйинэ да? Ээ, ол иһин даҕаны хэп доҕор. Аа. Папа с первого июня барар. Аха. Отпуска. Дебетти. Чоҕон аха хайрын олохтоохторугар эҕэрдэ да тиэрдиҥ дири. Эҕэрдэ. Оннук чэ. Намҥа дьабыга дьыттаан Каастан оттубут тэби айамматы буоллар. Оннук курдук. Ата оттон киирэ сылдьыппыт чүй оскуоланы киирэн көрдүбүт. Оннотон Гена Тонялынча баатык куруутун көрсөллөр. Доброка көрсүбүттэрин этэн аһарбытым. Ити баарди. Кус бэристэссе киһибит. Үс кусу биэрдэ онон татый эһиэхэ тиксэриэхпит. Хататтан эдьиийдэрбит да Дарьялаах татый амтаһыйа дуоһуйа иэхтэрэ диэн эрэнэбит кинилэргэ кустара буолуо дии. Ороһуга кэллибит. Феликс Эрикович дойдута Сунтаар автодор халаяччыта. Генеральный директорын Чайнойдар бааллар. Мин үөһээ Бүлүү төрөппүт уолабын, мин дойдум тэбэр сүрэҕэ буолабын, мин үөһээ Бүлүү умайар тыынабын, ол иһин уоттаах тылынан туойабын, мин үөһээ Бүлүү саҥарар саҥата, мин үөһээ Бүлүү сайаҕас санаата, мин үөһээ Бүлүү эйэҕэс Ороһуга ыһылга турбута ыраатта. Айан аартыктарын оҥоһуга Астык баты көстөөччү. Кыһын баран истэххинэ, сайын баран истэххэ. Оны чугастан көрүөхпүн баҕарар аҕай этим. Улахан баай эбит диэбиккэ. Үө дьаан кэнэ мантан кыра оҕус этэ. Ебели һылгыһыттарганалла. Бэп баай. Үтүө күннэ. Чэбдик бол. Чэбдик бол, чэгиэн бол. Туора диэн хурук баар эбит Күндү доҕоттор, биһиэхэ ороһуларга саха кыра уҥуохтаах, маҥан өҥнөөх Туочука диэн таптал ааттаах сүүрүк сылгы үөскээн ааспыта. Кини Хүрбэ биэ Хүрбэ сааһын туолуор диэри сүүрбүтэ. Үөһэ Бүлүү уонна Бүлүү улуустарын хас да төгүллээх абсолютнай чемпион этэ. Кини көрбүт эрэ бары таптыыра, сүүрэр кыаҕыттан сөҕөрө, онтон биэ олус киэн туттарбыт Туочука аата үйэлэргэ умнуллубат биһиги ороһулар кини аатын үйэтитэр ытык иэспит. Хаҥа биллим дии. Ээ диэ. Ото бу точкабыт ол улааппыт аҕай эбит дии. Дьэ ити курдук баар аҕай ааттаммыт ба. Үйэтитиллэн дии. Туочука. Үтүө күнүн доҕоччуок. Аҕыйах километр баран Тамалакааҥа тиийэн кэллибит. Басмар дойдута. Басмар Анастасий. Иванов Филипп. Унтаардемек көтөппүт. Спорт. Бу. Тамалакааннарга хатты. Бэппаайди. Ханга оскуолалар, ханга уйааннар. Нэһилиэги бэккэ киэргэтэллэр. Һирдэр барыта икки ааттаахтар. Ааттаахтар ол курдук Күл диэн. Онтон иккис ото дьиҥнээҕи Харбалаах диэн онно Күл диэн буоллаҕа дии. Харбалаах Николай Якутскай дойдута. Харбалаахха хаамай хаамай. Умсугуйан билиэхпин баҕарарым туох буолуой. Ата элбэх киһи эмиэ билиэхтэрин баҕараллара буолуо. Бу тугуй түмэл ту туох ту диэн ыйытар буолааччыбыт сөп. Ол курдук ханна баар дии ол дьэ. Ханна онно кытыы турар дии. Көтүрэн кэлситэр отта. Ээ. Хайа хаатыр бүгүн билиэхпин баҕарбытым көтүрүллээбит да. Hadi bu silikon taharmıttar. Ispanaktan. Исторический туоругун аһымыттар. Туора бай Батта ди. Онду кэбити хааты булан булан бүгүн да. Быйыл диэри. Ото быйыл вот дьыллы батта. Үлэлии дьыллар ди. Хаама итини туох дьиэтэ буолуой диэн интириэһиргээччи уонна билиэхпин баҕарааччы бүгүн ана мин дьаарыммытым көтүрүллээбит эбит буолар дэбит. Чагдаһаҕаланна ол аата Бүлүүгэ чугаһаатыбыт. Уонна кумахтаах дьэ Бүлүү батта. Кырылас кумахтаах. Алта чаас буола киэһэ. Күн уһаабыта үчүгэйи. Кумар оо, көйүр оо. Батта. Граница Граница кэлэн эрэбит. Басынаҕа яах. Оннук. Бүлүү уонна Үөһэ Бүлүү алтыһар сирэ-уота. Ол курдук бу Үөһэ Бүлүү нэһилиэктэрин былаахтара тэлэбирии тураллар бэккэ көстөр дии. Алаайаҕырдаллар буолара. Онтон маны туораатахпытына Бүлүүгэ кэлэбит Чыбыыданы муостатын туораатахпытына. Чыбыыда үрэх. Манна балыктааччылар деп атта хоноһудан. Кумах буолааччы дии ыстыкка. Кырылас кумах манна Манна туораатыбыт даҕаны Бүлүү сиригэр уотугар үктэнэбит. Чааспыт алтаны үрбэ биир мүнүүтэ ааста. Кумах отой. Батта. Буолуо батта. Үлэтэ күүскэ бара турар эбит. Тэйиккэлээн олорор. Техника бөҕөтө. Бүлүүгэ киирдибит. Суола асфальт. Маннык туалеттары оҥорбуттара эмиэ табыгастааҕа. Сардаҥа тиэтэйэн, долгун устун ойулуур, ойун иһэн бүдүрүйэн, охтонун ойулуур. Бүлүүгэ газ заправката эмиэ икки. Онтон Сибойл диэн тэриттээх тохтоотук буолаах дии. Тыыната хаан эмиэ этиэхпит. Газ заправката Бүлүүгэ үрбүй соккуобай эбит. Гааһынан бензиннээх барарга олус чэпчэки буолан тахсар. Икки бүк буолар да. Олорон биэһэн алта ыйын соккуобайга заправкаланар буоллахха гааска үрбүй соккуобайга. Оннук. Таһырдьа астыккаайы сып-сылаас. Массыына маргыйдык айанныыр, бэс мастар хатыҥнар элэҥнииллэр, сотору-сотору тиийэҕин, уоскуйан аҕыллык тиинэҕин. Ахтыбыт даҕаны эбиппин, киэҥ бүлүүм долгуйар биэрэгин, этигэн хомустуу дьиэрэйэр, күрэгэй дьырыла сырыатын, эйигин олуһун суохтаатым, сүрэхпин дууһабын таарыйан, кырыла сыллыр кумахтаах, тапталлаах мин дойдум Дорооболоһобут. Кытаанаҕа илиилээх. Ото олох Кырдьык манна дьиэ турбут ээ, туох эрэ. Ээ, оннук эбит. Көһөрбүттэр дуу? Аа, көһөрбүттэр эбит дии. Үтүө күнүн доҕоччук. Хайа туох олуннанный? Бүлүүлэ хайда олордугут? Ыстыкпаа дии, маннык дьон эргэ куруутун дорооболоһо киһини уруйдаан айхаллаан бу маннык ааттаабыттар. Библиотека аттыгар. Туора библиотека мас дьиэттэр була. Аха, оннук турбут быара ол дьиэни көтүрбүттэр була, ону хаҕырдан ирбиттэр була дии. Сүбэҕин зната да Астыкпай. Дьэ көрдөхпүт дии. От эрэ дорообо ким этэй ити аат умнук баһылай ду болуодьу ду дьэнник худурку оҕус дорообо диэн кэнни анныгар эмиэ шоһан хуруктааҕа эбит дии. Хата булбуппат булан көрдөбүт кинини. Дии. Э, көрсөххө диэри диэххэ. Бүлүүлэргэ бу биир эһэрги көрөн бу маннык тааргеме маннык киллэрбит киһи диэн аналаах. Заслуженный артист бу Москвон Павлов Хемен Байбал Хеменев Алексей Егоров Норуот артыыстара Бэрдьигэстээх 318, Маҕарас 477, Дьокуускайга диэри 570 километр хаалла. Бу Бүлүү ньургуһуннара. Манныктар. Туораан эмит көрдүбүт. Өҥнөрө эмиэ фиолетовай. Бу. Оо, онон эмиэ үүнэн аҕай тураллар. Бэс чагда дии манна. Онно ол интэриэһинэй баайы бу холобура бэс чагдабат онтон онно хатыҥ чараҥ хаалына. Ол махмаан. Дьиникэ туору уолу Сосновканы аастыбыт. Ону мантан аҕалаан Билайннар олин ымтыгынан хатаан эрийбэтибит ол курдук. Блин, МПК аҕыс аҥаарга Бордоҥ агрошколатын тахсан устубуппут. Ото бэйэм устубутум, бэйэм таҥмытым, онтум көстүөхтээтэ. Ону хэрэтэн этиэхтээтим гынан баран һибээһим суох, Билайммытыгар хаччы укпатахпыт. Онон айанньыттарга Бүлүү кэнниттэн кэлэр нэһилиэктэр бары Билайннар диэн хэрэтэбит. Хампаҕам тыас хабалар да? Ээ, баар эбит онно. Кыратык уһун айаҥҥа айанныыр кэммитигэр билигин Бүлүү уопсанан Горнай кардыгар дэриэбинэ уоҕан кэриэтэ дьиэ аҕыйахтар уонна өөр буола-буола кэлэллэр. Онно кырыы харахтар диэн ырыабын эһиэхэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Кыдьыктаах кырыы харахтар көрдүннэр көрөннөр да кырдьыгы булбаттар Сыпсытыы Икки тыллар саҥардыннар саҥаран да салыннарбаттар сарадаҥанын. бэлэхтээбитим. Онон Дуолан эмиэ бу ырыаны астыктык ыллыыр. Бу сиэн Тиитэп матыыбыгар бэйэм тылбар Кырыы харахтар диэн тыл ырыа буолар. Бөтүҥ уҥа өттүгэр 14 километрдэһэргэ баар эбит. Опсан Бөтүҥ диэн бөрөбөтүҥнэр туохтара диэн буолар эбит. Аҕа уустарын диэн курдук буолуо диэбит да. Кинилэр Аммаҕа, бу Бүлүүгэ бааллар уонна өссө Бөтүҥ диэн ханна баарый? Бөтүҥ ханна баар ол? Таас кэтин арбытын курдук Нам диэн, Хоро диэн эмиэ оннук курдук дьэ. Асакар. Дьокуускайга көрөдүк бараҕыт диэн. Кирен эрэрэ. Эргэ көстөр. Чойной эми үлэлээбэт. Туох үһэ Бүлүү уонна Бүлүү. Ол аата били нэһилиэгэ иһэр баар чойнойдор үлэлииллэр эбит. Ата били паром аҕалынан иинэрин буолуон буолуоду. Билигин буоллаҕына бу хампа Дьокуускай диэри 506 ол аата хампаҕа биһиги уолбут ортото ортото онно Михалга турар эбит Ол турар биһи чэйдии түһүөххэ диэммит кураанах хир көрдүүбүт. Вот бу эмиэ туора баар эбит На траве. А, валяние на траве диэн күлүүбүгүт. Ол иһин Хокко да да аһыахха ыһыкпытын иһиэххэ диэн буолар. Бара сардаҥа туктааччыппыт. Сымыы тиимбэ баар дии. Көрү. Итте кулинчиктаахтар диэн кинилэр. Хата астык баайыры буллууппат да. Блин, алаадьыбытыттан бэрсиэхпит, күндүлүөхпүт уонна чэйдээн астыныахпыт. Бүгүҥҥү киэһэҥҥи аһылыкпытыгар бөккө сөбүлүүр макарона, бөккө сөбүлүүр һымыыта, окорочка, бааран ороон ийэбитим алаадьы, килиэп, чеснок иинэн мантыбыт элбэх. Минньиэстик аһаа доҕоччук. Явно остуолбутун кытта туктум да. Аһаа дии. Батта дии. Мал тиэнэн кэлиэхпит дим. Бүгүн окко сытар күн диэн дии. Туох диэн этэй? Валяние на траве. Валяние на траве диэн. Ону көрөммө күлбүтүм. Оччону баран иһэн хайаандаҕын окко сытан аахпыт диэбиппит уонна ол ырабытын толоро сатабыт. Ыксаабакка налыччы. Баа дьонноох буоламмыт аҕыйах мүнүүтэ. Икки мүнүүтэ сыттыбыт, туохтубут да. 5 мүнүүтэ сыппыппыт да. Оттон сиртэн күүс ылыахпыт аһыы түһэн баран. Утуйаалт буолуохпут онтон. НВК ханна да тиий баар. Билайммытын гар хампаҕа тиийэн баран хаччыпта. Ону иһиттэрэн бараахаттаннаҕына билин аҕыс аҥааттан ити билин бордоҥ баар көстүө ону көрүөхпүт. Бэттэ бэт. Егор Шишигин, Вика Шишигина кэргэнэ. Бу хайын баран Амма билсибиппит. Дэрэ, аны биһи сотору тохпут тиийэн кэлиэх. Хибээс хаптара турар. Хибээс хаптара турбут үөһэттэн. Титиридди. Диэн Хараалла дии. Бу айылҕаҕа кэлэн көрө турабыт ханна эрэ хампа быыһыгар. Дэрэ дэрэ кэлэрэ кэл. Миэнигэр кэлэн харааллыбыт да. Дэрэ дэрэ. Кэлиэх курдук да. Бу бэйэм устан таҥан таһаарбыт ханна аны итинник бэйэм эмиэ бэйэбин хайыннара ыһыаллаах бу маннык халыыбы тутаммын төлөпүөммүн туттум даҕаны петличкабын угуннум даҕаны баран хаалабын ол быар сындааппын Петргоро хопустар аттыбар сылдьар буоллаҕына дии Оскуола агро хайысхалаах буолан хотонноох, бааһыналардаах, билигин хаһаайыстыбаҕа Музейга көстүөмүлэммит. Батта. сылгы бар. Чатты бардын. Тети курдук кэпсэли. Билин кэлиэҕэ, толору көрүөхпүт. Онлайн, где ты не был. Ко мин эрэ тойтыргин бөкке сииктээх да сииктээх диир онтон мин ааска били саха бултан Реминтон ылбыт ыстааным абырала эбит. Это не реклама, но реклама диэбит курдук да. Олох биллибэт үчүгэй материаллаах эбит. Киэһэ 9 чаас күммүт киирбэккэ сырдыгынан күндүлүүр. Дьээбээбитэ кээрийэ турабыт. Баар илбэҥэ ааһан иһэн дьон аахпыт дуу диэммит. Бөккөнө кумаардарын аһаа таптыыллар ол иһин кинини дьэ биһииллэрин иһин бэргэһэбин былдьаан ылла. Хата капюшоннаах эбит. Онно маскалаабын ылын кэтээһэҕин. Хата эртээхэй көстүүм ылбыппыт диэммит астына сылдьабыт. Хампаттан тахсан бараммыт аһаары тохтоотубут. Эбэбит ыһыгын иһээри. Онто аһыы олорон ылмыкаан санаатыбыт. Уонна бүгүн валяние на траве диэн күн эбит. Онно биһигибит ытар Статус тутар онлайн көрдүбүт. Трасса ол аһар. Күммүт киирэн эрэр, биһини аҕала айанньыттар тохтуу-тохтуу таптаабыт илбитигэр айаннааһын. Асфальга дьарбылаха күөҕүнэн көрдөрөр. Гравика үтаала. Автономнай гадааны настройкалаахтах үлэлиир. Скоростын, төн тиэхтээххин, чааһын барытын көрдөрөр. Маннык оскуоланы садалтаҕар көрүксөй диэн 190 километрга дьабыт. Жемкон Тобурт дэриэбинэ. Трасса А331. Утугийского настройкам. Киэ тоҕус аҥар буолла. Би таҥара үрэххэ кэллибит. Уутун түспүт эбит. Бу устата 2005 сыллаахха уонна Антоннааҕы тайнаан эммит. Ыараханнык тайнаан кэлбиттэхпит. Биир нэдиэлэ уонча күн айаннаан тиийбитэ. Антон Алексеев, Леня Степанов, Наташа Бурнашова буоламмыт ол онон айаннаан кэлбиппит. Эйим үрэх манна балтыллар эбит Хайын күһүн Ромалаамын туттаамын Эптор. Туоте бу Хампаттан Лөкөчөөҥҥө диэри уһун ди. Одаһаамай уһун кээмэйдээх онтон дуо эбэтэр Жемкон Лөкөчөөн иккардыар Ол иһин уһун курдук да. Онто ортоһур чугас. Жемконтан мантан ортоһур хаһай? 3 километр хаалар. Блин, Лөкөчөнтөн Илбэҥэ 35 километр. Тугис кэпсиинэ маннык айаннаатахпына хаска тиийэбит 4 час 11 мүнүүтэ үксүө Асыта 4 час 11 мүнүүтэ. Бии курдук ыллыы туойа аттаабыт били хааман, хынньанан, аһаан, сиэн, хаартыскалаан сылдьар дьоннор бааргыт да диэбиккэ дылы. Асфальт бүттэ да? Манна көстөр эбит уонна көрүгү. От күөҕүнэн диэ. Аа, мана бүтэ алырат. Экке баа көрдөрөр. Үө жаңы эмиэ туомпутча барабыды. Блин, көрөр роуда асфальт бүтэледе. Бүтәңнән көрө кызара. О, бу булгайда. Нере? Да, точно көрдөрөр барара. Yüzü. Илбэҥэ уонна Лөкөчөөн иккарда уола үрдээх ыарахан этэ. Элбэх пархаанан испит. Элбэхин ытаппыт буолбулуктаах. Оннук па. Биир айын алта күнү баҕайынаабы кыпаты. Не диэбиттэр дуу? Батта. Бүт хаамай уна диэн күһүн үс күн айаннаабытым бу уолларга. Икки күн хонон туран бытым манна Лөкөчөөҥҥө. Наташа, Наташалаах илбэҥэ хатыы баран кириэ булан кэлэллэрэ. Оо, түттэ Астыгы. Тоошуйда. Илбэҥэ диэри хүрбү үс, Бэдьигэстээх 201, Дьокуускайга 382. Илбэҥэ кэллибит, кэллэрэбит. Московский Василий дядя. Васильева Элита, думаю, санаете. Хааскауты ким битээкэ куораттан кэлэн иһэр көрсүө буолбут. Коллегалар сылдьаллар. Кутуруллар. Хас эбит иһэн это? Ол это Бүлүүгэ хаамай чүпчүкэ эбит Бүлүүгэ хаамай чүпчүкэ. Бile кыһыл сырдар баар буолан буолуо дии. Бу утуйаап, утуйа-утуйа кэллим. Чэ, хас буолутуйда? Горный район киирдибит. Асфальт. Такси полный. Орто баҕаскынан эрэ хаалла. Орто сорт кэллибит. 12 буолла. Икки саата илин толоон диэри. Оннор чөннөй буолла этэ. Биир чөннөй бар, чөннөй бар. Оптовый хаалла. Бэдьигэстээх хаалла. Биир бөдөт хаалла. Заправка бар. Туймаада не. Да. Газ парами. Дэриэбинэтэ тахсар дьиҥнээх дэриэбинэтэ. Моҕоллаана айан уолга турар. Газ заправка турар. Оннуруктаах баар буоллаана кыһылынан ньиттэ. Буоллаана онтон баабыла ийэ. Дальше. МТС Билайн баар связь. А? Тымныы да? А. Аһаба тиийдибит тата. Чайкай. Чайкай. Үс аҥаар буолбут эбит. Аҕабаҕа кэлэллэр эбит. Дьэ тоҥнум этэ утуйаатаммын оттон ити хатаһалтар холбоотуочча. Эн кырат хайаан ыллын да хас чаас утуйан ыллын бэккэ? Аха. Биир чаас курдук утуйан баран буойунаа диэбит. Үтүө сэрдэрдэ. Аһыма. Асфальт. Быста дьон онтон эмэ дальше асфальт бар куракка. Чөннүллэ эбэтэ би. Урут билим билбэтим. Квейге манан гастылар. 101 километр. Дьиэбэҕитэ. Таҕыста мин эмиэ утуйан ыллым. Утуйан ыла айаннаан Нере? Ханна тиийэн эрэбитий? Ээ, дайын эрэбит дьэ. Аа, маны хайа тупта? Устубатыҥ да? Аа, эбэт эбит. Горнай киин. Улуус киин нэһилиэгэр Бэрдьигэстээххэ тиийэн эрэбит. Күрүмнүү тыгаҕын сүрэхпин үөрдэҕин Күһүммүн куоттара саскыбын сирдиигин Мата үрэх мөһүүрэ долгунун санатан Оһуордаах ойулуу кэрэҕин Болуоссаттара Астыкпаатык оҥоһуллубут дии. Дизайна барыта бастыкына диэн курдук. Остановкалар эбиэ бардыктар дии. Онно сэргээбитим аҕай. Онно Манчаарыга сылдьан үөрдээхтик. Ээ тоҕом, а Манчаары этэ да. Оонньуулар үһү. Оо, буккуллаары гынна. Онно ааспыта. Быһа тардан да көрдөрүөххэ эбитэ. Тиэмэннэн ырыабыт кэлэ турар да Горнай кыыһайы. Ким ыллырый? Анатолий киркенен Горнай да? Дьэ бу айан аартыгар Бутайа диэн буолар Бастаан оҥоллуутугар отой батта үөрэ-көтө. Күн хайаахтыкпыт. Хүрбэһиттэ оккуойбит. Бүлүүгэ ол аата бэйэтигэр хаамай чэпчэки гаастаах эбит да. Кэҕэ иҥинэ тэрэйиллэр эбит. Блин, уончаас көрсө хайыһах көрсүүгэ барыахтаахпын. Маҕарас. Күтүөтүм Эрчим Никаноров дойдута. Түнной. Левопалах. Регион 14. Enjoy. Маҕарастаҕыстыбыт. Операторым утуйаалан бэйэм усталарым. Дьокуускай границата. Бүлүүскэй тракка Якутск Ураһалаах. Чугаһаатыбыт. Күммүт үөһэ даҕаны күөрэйэн тахсыбыт. Сайылы күрэҕэ. Онно кэллибит да. Бүгүн хас чаас айда кэллибит эбик. Охтаны биэс. Эһиги иннигитигэр Дьокуускай куорат ньургуһуннара. Ол онно үүнэн кэчигирээн бара турдулар. Бу курдук куоракка киирэн иһэбит. Дьэ ити курдук куораппытыгар киирэн иһэн ньургуһуммутун көрүстүбүт. Ол курдук биһи биэриибит Сунтаар хара саарыл ньургуһунуттан саҕаламмыт буоллаҕына куорат араҕас ньургуһунан түмүктээн эрэбит. 948 километр элбэҕи да быһаарар эбит. Ол курдук хара саарылтан, ол эбэтэр фиолетовай өҥтөн араҕаска диэри уларыйыы кытта барар эбит. Өҥ кытта уларыйар бу усталаах уһун айаҥҥа. Оттон бу курдук дьиэ кэргэнинэн бииргэ айаннааҥ, бииргэ дьиҥ уонна ыллыбыттаана үчүгэйдик бэйэбит санаабытыгар тохтоон, чэйдээн, аргыайдык айаннаан кэллибит. Сүүрбэкки чааска дууна кэллибит. А так тохтолоһуох айаҥҥа түргэн биһиэнэ ханна Утуйан үчүгэйгэ даллыбыт, аһаан даллыбыт. ханна үчүгэйгэ тохтоотубут эрэн хааскаланан видео устан Батта. Кэллибит. Сырданна. Барыгытыгар алгыстаах айаны уонна оттон Сунтаар Олоҥхо дойдутугар хайдах айаннаан тиийэргитин биллигит, көрдүгүт, иһиттигит. Ытык ыһыахпыт тэриллэрэ аҕыйах күн хаалла, кэлин ыалдьыттааҥ, ытык мааны ыалдьыт буолуҥ диэн этэн тураммыт аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.